Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál halo ona testu ba sampel tinta ne'ebé sei utiliza ba eleisaun parlamentár iha semana kotuk. Informasaun hirak-ne'e hato'o husi Diretór Jerál STAE, Acilino Manuel Branco, ba jornalista Televizaun Timor Post, hafoin remata enkontru ho pontu fokál partidu polítiku sira iha salaun enkontru STAE Caicoli, Dili, tersa-feira loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Acilino Manuel Branco hateten, bazeia ba komunikasaun ne'ebé STAE halo ho UNDP, lori ona sampel tinta ba STAE dezde semana kotuk no halo ona testu. Mai ita teste tiha ona, semana ida ka rua tan, ita sei teste tan ida, depois sira sei prodús para lori mai STAE tiha, tempu ne'ebé mak STAE hato'o ona ba sira. Iha abríl ou maiu, iha inísiu. Diretór Jerál STAE ne'e esplika, UNDP nu'udar organizasaun mundiál ne'ebé sempre komprometidu ho komunikasaun ne'ebé STAE halo ona ho sira, no garantia tinta sei to'o iha fim de abríl, tarde liu iha inísiu maiu. Komunikasaun ita kontinua hala'o hela, karta mós ha'u haruka ona ba, para pelumenus tinta ne'e labele mai atrazu liu, tanba ita tenke distribui ba munisípiu, tenke haruka mós ba rai liu, ne'ebé sira komprometidu katak tinta ne'e sei to'o iha fulan abríl ou iha inísiu de maiu nia laran, tuir prazu ne'ebé mak STAE determina. Ne'ebé ha'u hanoin katak sira administra de'it, mas governu mak tau osan, entaun ami loroloron ami ezije hela. Ne'ebé dala ruma ema hanoin katak ne'e governu bá ezije de'it, ema ninia ajuda ka esmola la'o, ne'e governu la esmola, ne'e governu mak tau osan. Governu mak tau osan, sira administra de'it lori sosa, tanba la'ós fasil para ita atu buka be kompañia sira iha mundu ne'e lori prodús tinta ne'e. La'ós kompañia kualkér atu prodús tinta ne'e. Tinta sira barbarak bele iha, mas ida kualidade hanesan padraun ida ke ema hotu-hotu konkorda ne'e, ne'e só liuhusi kanál sira própriu. Tanba ne'e mak governu presiza UNDP atu buka kanál sira ne'ebé mak lori prodús tinta sira ne'ebé padraun internasionál, i governu mak tau osan, i sira komprometidu atu lori tinta ne'e to'o iha STAE iha tempu badak, iha tempu sira ne'ebé mak STAE. Acilino afirma, tinta ne'e sosa orsamentu Estadu kuaze 300.000 dolar Amérika, ne'ebé sei sosa tinta ho kuantidade 10.000 garrafas, atu sustenta eleisaun parlamentár. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.